Намазға бастым килә, әммә ауыл халқынан оялам. Қыланып йөрөй, я гөнаһтарын юйырга маташалыр тип әйтерҙәр кеүек. Шуға өйҙә генә кешегә күрһәтмәй генә уҡый башлаһам була микән? Намаҙҙы күрһәтмәү ул бик ҡыйын эш. Һәм мөмкин булһа ла, ул бәлки ҡатындарға мөмкиндер. Сөнки ҡатындар намаҙҙарын күберәк өйҙәрендә ҡылалар. Уларға мәсеткә бару тигән ниндейҙер ваджип юҡ бит инде бит. Русса обязательность. Ирҙәргә, әгәр мөмкинселектәре бар икән, бер ниндәй ҙә сәбәп юҡ мәсеткә бармаҫҡа, мәсет эргәлә, мәсет бар. Ул ваҡыт улар мәсеткә бара. Шуға нисек мына ир әгәр намаҙға баҫты икән, ул намаҙын күпме йәшереп йөрөй ала? Был мөстәхил әҙерәк, невозможный, мөстәхил. Шуға ҡатын кеше тегея был сәбәп арҡаһында бәлки күпмелер ваҡыт йәшәргә теләй икән, ул бәлки булдыра алыр. Ә мына ир кеше быны булдыра алмаясаҡ. Икенсенән, мына теге ваҡыт әйттек бит инде, халыҡта бик ныҡ ултыра ошо аңлайыш. Кеше нимә тип әйтер, кешенең үҙенә ҡарайҙар, көлөрҙәр тигән һымағыраҡ. Бигерәк тә беҙҙә башҡорт халҡында был бер көслө фактор булып тора. Дингә ҡайтырға теләгән кеше, ул Аллаһ Тәғәләгә ҡайта. Ул кеше өсөн Аллаһ Тәғәләнең ҡарашы, Аллаһ Тәғәләнең хөкөмө мөһим, ә кешеләрҙеке түгел. Кешеләр менән йөрөһәң, субханалла, кешеләр эскән кешене яратмай, эскеһен ташлаһа, тағы ла яратмай, әлләгем булып китте ти. Шунан ул кеше, мәҫәлән, берәй сауҙагәр булып китһә, башҡаларға ярҙам итә башлаһа, барыбер килеп берәй нимә әйтеп китәләр бит инде, ул бахырға. Оноттоңмо әле һин элек кем булып йөрөгәнеңде тип. Һәм кемдәр әйтә? Ана шул уҡ иптәштәре. Үҙҙәре бәлки эскенән һаман баштары сыҡмай, шул уҡ дәрәжәлә тороп ҡалғандар, ләкин ни тиклем алға китһә лә, был кешенән көләсәктәр. Көлгәндәр көлһөн, һөйләгәндәр һөйләһен, кеше быға ҡарарға тейеш түгел. Әгәр кеше дөрөҫлөк юлына баҫҡан икән, бигерәк тә дин юлына, ул кеше алға барырға тейеш. Һәм ғөмүмән әйткәндә, беҙгә мосолмандарға Аллаһ Тәғәләнең хөкөмө мөһим, кешеләрҙеке түгел.